Al menos nos sentimos un poco más tranquilos. Y eso me recuerda. Acabamos de regresar de Fornitoland. Te trajimos un obsequio. Descubrimos tu guasón, así que fuimos de compras y te compramos un guapo. Mira, trajimos un moño René. Lo pegué ahí con un pedazo de goma de mascar. Solo quería decir que lo siento. ¿Qué? Dije que lo siento. ¿Qué? Que lo siento. ¿Tú qué? No creo haber 3 veces es suficiente. No lo diré más. Disfruta tu nuevo personaje.